Мон Вероника, егит нылаш. Мон Лади, егит пияш. Ми егитэсь, ми задоресь, ми чупресэсь но яркытэсь. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань! Мон егит. Мон егит. Мон егит. Сизьпу. Та луыны кулэ ивовой. Не обязательно ивовой, но не с хвойных деревьев. Потому что сиресь луэ ке, тӥни всё забивает, да и, ну, в общем, желательно вот таӵе. Вот тае понком. Собере тае кемжытоно. Мон али уг валаськы, мар али мынэ, но мон валасько, что али со мар ке но уж герӟаськемын мушъёсын. Ӝог. Ӝоггес тазьы. Ӝоггес мед луоз шуса. Та нимаське? Дымарь. А удмурт кылын со кызьы? Уг тодӥськы, дымарь ик шуо. Дымарь. Муш пеллян, со ик дымарь. Валады луоз, туннэ милям программамы сӥземын мушъёслы, шонерзэ вераса, муш вордон удыслы. Мон туннэ Юрий Шкляев дорын куноын. Шарканысь мушкачи монэ куноятэм интые ужатэ. Мушъёс чын зынэз шӧдо ке, соос валан кутско, кытын ке но пожар, кытчы ке но пегӟоно. И медовой зобиказы марым каро, чечы окто и лекаськыны уг ни быгато, потому что медовый зобик заполненный и жало не могут подвести. А, ну, ойдолэ, тани шуиськоды, ми дась али мушъёс доры мыныны, милям вань асьмелэн таӵе пыӵалмы, таӵе. И мушъёс медаз лекалэ шуса. Он мон дӥсяй, тани ас адӟиськоды, костюм со нимысьтыз озьы ик, ну, пыдъёсымы, конечно, мынам усьтэмын, ну. Ёлки-палки, ма, серьёзно. Ма, ладно, ладно, мон мушъёсын эшъяськисько. Адӟом ини, а, кызьы эшъясько. Ойдолэ кошким мушъёс доры. Гажало-а, уг-а монэ мушъёс, эскером. Мушъёс адямиос кадь ваньзэ валало, уродзэ лекалозы, нош пӧртэм зынъёсты адямиосын ӵошатыса сюрс поллы тросгес шӧдо. Так, уллялом-а отысь? Отчы пушказ, да? Ну, в смысле. Я, татчы дымарь итӥ, что. Золгес, да? Кыдёкысенгес, чтоб буръёсыз медам сыпе вот тазьы. Тани та мушъёслэн юртъеръёссы. Отын соос тулысысен сӥзьылозь уло, чечы люкало. Нош азьвыл вашкала-вашкала дыръёсы мушъёслэсь чечызэс бичало вал нюлэскысь. Писпулэн гырказ мушъёс интыясько, отын ик чечы лэсьто. Адями тодэ вал ини со интыосты, дырыз дыръя чечызэ лушка. Нош туннэ мушъёсты вордо гурт котырын, лэсьто муш бакча, утё, чаклало. Вот мон тодӥсько, что зэмзэ вераса, мушъёс со лекасько ке но, со витамин сёто шуса, ну, соослэн ядзы вань. Ну, полезно, типа, соослэн лекамзы. Адями всегда улӥз мушъёс пӧлын. Ну, в дикой природе. Ага. И соос, конечно, в ходе эволюции сое всё время лекаллязы, и солы, адямилы, со это естественно. И пчелиный яд в какой-то дозе луыны кулэ организмын. Соиз зэм но дыр, мушъёслэн вань шизы, лекан веньзы. Лекамзы бере мушъёс куло. Соослэн ядэнызы йӧнатӥсько но, ма муш вордон удыс туж пайдаё, чечыен гинэ ӧвӧл, кулэ мушъёсты но уже кутыны луэ. Соос хитинэн шобырскемын, со бактериосты но вирусъёсты быдтэ. Зэмос мушкасьёс тодо, кызьы кулэ мушъёслы выль улон сётыны. Нош мон тодматскисько чечы поттон удысэн. Ужмы ши кадь юн мынэ. Татын чечы. Чечы, да, пушка? О, кысконо чечы. О, адӟиськом, со вуэмын шуса. А кызьы со адӟиськом, что со вуэмын? Печатать тэмын тӥни ке. Печатать каремын. Бен учком, но сейчас ай ӝутом, но учком, до конца печатать тэмын ӧвӧл-а, яралоз-а, кыскылоз-а. Таос, дело в том, что тӥни таос кыскемын вал ини одӥг пол. Тӥни та мушъёс. Соос монэ лекало кадь. Кӧня соос трос. Оператор но вӧзын трос. Со потому что на самом летке сылэ. Одӥг умортоын 80 000 мушъёс. Бо соос кызьы тупаса, мегаполис. Мегаполис. пчелоудалитель ушетозы но на. Чечы умортоысь кыскемын, табере азьлань сиыны. Ӧвӧл, ӧвӧл, сиыны вазь на. Та мында чечы туннэ ми кыскимы кӧня ке минутъёс ӵоже. Туж умой. Так, можно ини таре куштыны ини та шляпаез. О! Но малпасько, мушъёс татын уз ни лекалэ. Юрий Вениаминович, али тани басьтӥм чечы, вот вералэ вал, али кыӵе процесс луоз и мар каромы. Ну, али та рамаос тани пытсамын ӧй ук. Пчеловодъёс нимысьтыз витё, тӥни тазьы мед пытсалозы мушъёс шуса ини. Со уже, значит, вуэмын ини, пытсамын ке. И табере кыскын понна тӥни тае усьтоно луоз асьмелы. Мон пичи дыръякум сюсен чечыез сисько вал. Со вот полезно со сиыны? Конечно, вот, со туж трос целебный назначениез вань. Вот врач известный американский Джарвис шуэ вал, со гаймор железно лечить каре. Вообще гайморовой пазухаосты туж умой вытягивать каре. Ну, бен солэн ведь вань ещё и антибактериальные свойства. Юрий Вениаминович зэмос мушкась. Выжыяз ваньзы вордӥзы мушъёсты. Войнаысь песятаез но гожтэтаз пусйылэм, мушъёсты гинэ эн быдтэ шуыса. Оло, Юрий Шкляевлэн вирсэръёсаз но чечы бызе. Сокем со яратэ ужзэ, ваньзэ тодэ но вала. Кызьы ке бен удобно, тазьы усьтоно сое. Муре ӧвӧл кароно, тазьы, тазьы. Ин та сюсь, зэмзэ вераса, асьсэос лэсьто мушъёс, и со туж ӟечлыко но пайдалыко, зэмзэ ужаны капчи ӧвӧл, кема. Но туж тунсыко. Сиысал. Кыскем рамка вылысь ваньзэ тае октоно, ваньмыз киын лэсьтӥське, чечыен ӵош дӥльды но вия. Так, эшшо одӥгез вань на татын милям тани. О, сто секыт. Опа. А, муш, муш. Так, тазьы. Мушъёс трос. И не так. Таосыз ваньмыз мынозы кытчы? Ну, та кылемъёсыз тани. Тоже фасовать кароно, вузалом. Тоже пайдалык вайыны быгатозы. О. И тазэ али понӥськом мушен ӵош. Чечыен сюсьёсыз интыяськом таӵе бергатон аппаратэ, чечы кыскон тӥрлык. Но сое бергатоно. Ещё золгес можно? Золгес, золгес. Ещё золгес можно. Ну, «Поле чудес» программаын кадь, о. Барабан берга, мар милемлы приз, со чечы. А, о, адӟисько мон, чечыез пазяське, да? А раньше кыско вал озьы, под гнёт пукто вал. Секыт доскаосыз ке сюсез поно, ага, и пачкаты, и отысь каллен вия. Да, озьы гинэ каро вал, да? А ну со чечы умойгес. Малы? Потому что тани бергатӥськом ке асьмелэн, адӟиськоды, кыӵе аромат. Вот, всё. Да. Фитонцидные вещества выпариваются, полезные. А. Тӥни та аппаратлэн сыӵе недостатокез. Всё, примерно чеснокез пуд, выжмите, и потом попробуй, соксэ вылейте, и клетчатка лечится. Это хуже. А центропрессовый, со лучше. Это больше полезный сок. Ну всё, дугдӥз асьмелэн та аппаратмы. Ага. Табере чечызэ татысь кызьы поттоно? Татысь-а? О. Отын солэн кранэз вань. О. О. Тани таосты али басьтоно. И собере уже кранысьтыз. Стенаосты зӥяса быриз ке, сое лэзёно луоз. Али тани адӟиськом, эшъёс, та аппаратлэн копак пушказ, копак со чечыесь, и али со али виялоз, и бӧрысь гинэ, вот, татысь чечы басьтыны кулэ луоз. О, и тем более сое кулэ полный, татчы тани, ну, тырмытыны. Потому что пыдэсаз гинэ ук ай со чечыез. Татчы гинэ мед. Чечы виялоз, нош мон ужме азьланьтӥсько. Так. Тӥляд татын? Татын цех. Цех, ну, линия вышивка, да. Так, мар бордысен? Таиз кыӵе аппаратъёс со, мар соос сыло? Ну, тӥни таизлэн тулызгес ужасько. Таиз кернизатор. Татчы понӥськоды сюсь. Сюсь пӧзьтӥськом, и при температуре от 140 до 170 градусов 18 часов стерилизовать карком. Собере татчы со вуэ, татын лента лэсьтӥське ини. Ин таӵе тани потэ. Лента пӧрме. Таӵе тани, та выллем тани потэ. Таӵе агрегат Удмуртиын куинь гинэ, одӥгез Юрий Шкляевлэн. Таиз мукет ужан тӥрлык, татын сюсь лентаез пужыен потто. Таӵе аппаратъёс ужез трослы капчиято, татын трослы ум ӝегатске, ужмы вань на. Та фасовочный цех, тани Анна Антоновна, оператор. Али фасовать каре. Мар фасовать каре? «Богатырь» нимо чечы. «Богатырь» нимо чечы. Мушкасьлэсь дӥсьсэ воштэ мукетыз. Муш кыскон инты фасовочной цехлы пӧрмиз. Милям разработкамы нимысьтыз та биатлон сыфты лэсьтэмын вал куке. Тӥни та насыщенной пергалэн вытяжкаез татын вань, и гемоглобин повышать каре. Ӝутэ гемоглобинэз, малы ке шуоно, татын легко усваиваемый мармез вань, железоез. Вань витаминъёсыз группы Б трос татын. Если с витамином С, если потреблять, так ещё тӥни та умойгес ужа на. Котькуд шапыкез чечылэн — со зарни. Соин одӥгзэ но уськытоно ӧвӧл. Муш вордон удыс — со бадӟым уж. Тӥ муш вордыны малпады ке, нырысь рос-прос дасяське. Мылкыд гинэ уз тырмы. Ваньмыз ужан тӥрлыкъёс арбериос мед луозы. Мушез утялтон, толъён инты, озьы ик таза мушъёс.